Bai, kaham da tong bai? Norno nakar sano, ang kisa phaimel ler thangkha, norok kisa manna se gana. Jotono kaham tong le? Kaham no? Doke tini chini committee rokni bagwi khaya bokhorla. Kenduar committee rok sino ro tong thoro do. Bong bagwi khe tai yapha phungna nango kom siku. Hada, an babu son soman, ani soman, ani jai mwnai son soman no jotono khulumung yapharo, noro aswk kha logwi naising tongmani bagwi, nono paiphlaiya hamma yapharo. Nong hamjakmung kotor, chwng nong hamjakmung subaya. Nong hamjakmung kwrwi khe chwng kun kwrwi. Kok se da. Nong. Acha, Dalila. O, bachwi hamari chokar thangjakma bwtwi kaham de hamya? Ni bachwi hamari sokar thangjak. Sokar se thango mano tab engine boni ses. Takhe engine ni thangsi bo moso moso se chokar se thango chao. Agi bo sokar sing thango do. Takhe engine nanjan ses mobile mobile selai nai bwkha choliya. Kai mai ke nogo nwng mamu songoi. Tong sok sidi mai rok kwkham khe tang phainai tom sai khe. Yathek simi o lungani thapui hai, se kolok kolok. Kunu samung kwrwi kha, yakar kaima phaikha. Aswk korom kotor ni yakar kai phai. Wah, wah. Nang bo, suwak do. Nang ni bachwi hamari no tam nukha bano. Nwng da tong, ang tongjak saimano. Ang tong tongya kho, nwng no malik, nwng tong saimano bole. Ang se saimano, khe borok kormo kaham nwng tong sano. Ang khe suti hai, kormo kotorma se nugo bono ekdom. Nwng telang than thang tei. Ang telang ya kwpal. Olo khe nwng bai teisa selai urijak se se nang. Gari, gari guri jam nai rok nwng telang thani. Gari nang ye, ani yathek kong, yathek kong wa che bang chumai no choli tong gari guru nang ya. Ni bachwi hamari tini. Ang bazar haithingna phaisini swkang. Bazaro paikhe pai guri, kai guri tong saiman. Khichang lai khe kai guri tongo. Bai khigrogo. Ang khe biyangni KTM aswk light bai yakoi phaikhe naising tongmole. O mera nangna mani khichang se KTM khichang hai light chingjak tongkho. Mar khe tana, o bachwi hamari khichang ni se o takor se go tongkho. Sai se mole bo. Ang khe KTM khichang khe KTM ni light chinu kono han tongo. KTM a khikoni light chinu nukjak liya bin sai chang chang tongkho hingke. Light chima se nukliya bo, wak khichang ni kono. Kahani bo daske kana na. Thong thong ko kaime edo bo. Kasa bo, chinma rogo camera chakti mai bin mang se chang chang ti. Tina kun mote nogo sogi kang khe. Bin samung khe kwrwi kha. Bo laire phai chikon se philik philik tongmani. Bono maja sasure sere du mothor mase mothor se. Thak laire nei thak. Thak se laire se bo thak. Buti thak bo ga sai mali sabo sai ba thak. Kebo sai ba buti thak. Ha sai ba. Babu, nwng cherai kho da. Teisa tor gra di. Ang to cherai no kopa. Oh. A bagai ni sai me ko bi da. Nwng a jaga kalai phuru kha. O lila musuk cha saman soi ni bela sa. Hinma na te nwng hai da. Abo ne nang basi basi hamari selaimak selaimak dosu. Mo mora naisa jege thago ani mang kok sabo nai. Basi le ase hamya khaya ta somni no. Nang bazar sodai thage bo basi ne mo hamya. Ei, kaisa borok bai bike kai tongo guri bo bai hinka. Tei kaisa nok ni okhor bai hinka. Ni abo chaya ta, abo selai jago nang basi bai. Ni basi hamari no tam khaya tong sa de. Gas kha. Mogo mai box phuru khu bai nai nukha mai. Sike. Nunu kha no. Tei se cooker no no. Buji kha da. Abo gas o mwswngwi ri kha kheno. Nwng ger kheno khubui tong bo. Tei se cooker hai da. O songwi kai khe box bai yang mobile WhatsApp nai tong kha. Ang khubui tong bi sa tei. Somoi khe mwthar khe bai khele. A khubui rene saba. O phana sible, o phana chai hai da. O musuk bwsa lila kha tai chaliya. Bo musuk bwsa thai sinai da. Hai da. Abono chwng bihik bwsa bai bo hamjakmung tongna nang. Kisa misa walai sulai phano baksa kho bulai akoi kaklaio. Kaklaima abo kun kok ya. Kak ya kaham khe tong di. Je risi twi le yo. Chini bihik bwsa chwla risi twi yo. Risi je twi nai hamjaknai borok se risi twi yo. Hamjaknai, hamjaknai, hamjakma kwrwi khe risi kwrwi. Hamjakma tongwi se risi twi jago. Tamo kha, o chango. Ani kong thachino. Oke, thengke rok phai ko cherai hai tipo. Ani nokni bwrwi no mera nangnai ma. Logi phaijak gari bisingo. Seri se tuyo. Tini khe logi twi ma phai hati be khai kebe game phano. Ang khe saka, ang logi bwrwi twi ma yo hati be hai kebe kebe ngo. Tom twi ma phaikha. Tongtir gari o thuja tong thuya tong hai philing philing tong ha. Ulo. Sekal thini na hima kachak kachak tong na. Tini khan dosa tong. Ulo gari da hai bwkhana moro nang na sa hija sachik tong khana. Mokra bwsa no na aphi sadi da ne. Haya ko phuru bu. Nang kisa na sini. Gari o thui tong ni. Ulo salai kachak kachak. Tajol drink ta nungo. Nono hamjago hin sao. Hamjago hwnma saimang hwnkhe nungo tao hwn ta no. Hwnkhe le nung le tang sinai no.